teman-teman, kembali lagi di channel Morel Alvarez Turip. Hai teman-teman, aku tadi kembali ya teman-teman. Ini udah malam teman-teman, langsung apa aja ya. Kemarin mau rencanain video ya teman-teman, tapi nggak jadi, hari ini aja lah ya teman-teman. Yang mau bergabung dulu ya teman-teman. Aku teman-teman punya ini teman-teman. Ini tutupnya teko ya teman-teman, teko cuci tangan ya. Ini teko ini bisa saya hilangkan teman-teman. 1, 2, 3. Wah, aduh, tanganku ini mana? Nggak ada lagi teko itu. Coba kita ya teman-teman. 1, 2, 3. Aduh, tekonya kembali teman-teman. Aduh, kemarin aku juga kayak gini teman-teman. Ada yang menarik aku sesuatu. Oke, kita hilangkannya teman-teman. Kalau kalian mau nengok anjingku, ayo. Iya bu, boleh bu. Iya ya. Waduh, ini udah malam teman-teman, udah gelap. Nah, ini teman-teman, udah gelap kali teman-teman. Saya juga teman-teman. Ini aku teman-teman ada di sini. Ini pertama-tama anjingku ya teman-teman. Salah. Ini anjingku teman-teman. Yang kedua itu teman-teman, namanya itu tadi Alvaro teman-teman. Sengaja buat namanya tadi. Teman-teman, ini rumah aku teman-teman. Ini namanya Kelly yang tadi ya teman-teman. Ya, ini yang terbesar teman-teman, besar. Ini umurnya 1 tahun ya teman-teman. Sorry nggak nampak. Di sini umurku teman-teman.